Tenkyu, tenkyu ol lain Gena kam, ol Kerewai kam, Tsibu kam, mi tok tenkyu. Long dispela eria, mi ol lain bilong mi, ol wot 13, ol Gena slip na ol tok olsem, ol wot 10 em ol militari, ol tok olsem, but long wot eria bilong ol save kilim wanpela man na tupela man. Nau mipela tok sori na reconcile long dispela sem man, mipela tanim na mipela wok long tok sori i go go na em apinun stret. Mi tok bikpela tenkyu olsem Pater, mi tok tenkyu ol media lain, mi tok tenkyu. Em wanpela challenge we mipela putim olsem, husat yu sauman insait long community na long eria. Plis, dispela samting mipela wokim, em wanpela important samting em mipela wokim. Em mipela putim wanpela challenge we kam long haus lain bilong yu, long eria bilong yu, long LG bilong yu. Yu Highlands region, Gorkha o Aken, husat man yu stap, yu kilim man long community o wanem hap kona, nid long yu mas tok sori long dispela taim. Long eria bilong mi long Kerowaki, distrik bilong mi, Simbu provins, Genawawa LG, long wot 13, las wot eria. Long moning taim mipela traim long tok sori i go go na em apinun stret. Na tok sori bilong mipela em kamap olsem, na bihain bihain em bai i no inap kamap. Mipela tok sori olsem, pikinini i kamap, em bai i no harim dispela stori bilong mipela. Nau em mipela wokim, em mipela wokim. Once and for all em pinis wantaim. Long ai bilong Bikpela na community, ol leaders, wokman bilong Kristen, pasta, em nau mipela tok sori, nau em pinis na pinis olgeta. Tenkyu stret na tok bilong mi kamap olsem. Tenkyu. Na nem bilong mi em Kua Kawake, mi former council long dispela wot eria. Tenkyu.